Númeru sorteiu ba Partidu Demokrátiku iha eleisaun parlamentár tinan ne'e monu iha númeru 4. Ida-ne'e hamriik ba órgaun soberanu haat Estadu nian, sei lori CNRT ho Fretilin ko'alia ba malu. Kestaun ne'e hato'o husi Sekretáriu Jerál Partidu Demokrátiku António da Conceição Kalohan ba STL Tersa ne'e iha Parlamentu Nasionál katak, PD iha númeru sorteiu ba eleisaun parlamentár tinan 2023 monu iha númeru 4, ne'e hatudu katak hamriik ba ai-riin haat Estadu Timor-Leste. No PD sei lori mós Xanana Gusmão, Mari Alkatiri atu ko'alia ba malu. Mai duni hamutuk PD nian, hametin ukun rasik an. Hametin ukun rasik an ne'e maka liu husi ninia órgaun sira númeru 4, númeru da paz, ha'u hein dehan katak dia 21 ne'e, povu sira bá vota, termasuk sira bá halo pertanyaan ba ha'u, bá vota hotu, vota hotu ba PD. Ne'e para ita fó keamanan, ke estabilidade. Ita la presiza atu hanoin dehan Avó Nana di'ak liu, ou entaun Avó Maria di'ak liu. Ita presiza ne'e sé mak bele halo Avó Nana ho Avó Maria ne'e ko'alia ba malu. Ne'ebé ida halo ko'alia ba malu só iha PD de'it. Xefe bankada PD António da Conceição hateten, PD ba Estadu defende órgaun Estadu hotu, tanba ne'e presiza ai-riin haat labele naksobu. Entretantu, deputadu husi bankada CNRT Domingos Carvalho hateten, partidu polítiku atu buka votus ko'alia hatuan malu, maibé tenke tuir realidade hodi haree ba ida ne'ebé la di'ak, buka atu hadi'a, nune'e bele dezenvolve rai ne'e ba oin, la'ós ko'alia ba malu atu hodi hafahe Timor-Leste. Ha'u, hanesan mós ema polítika ida, gosta ko'alia duni buat ida be hanesan hatún, hasa'e, hatún malu, hasa'e malu ne'e, ne'e buat normál. Maibé, kona-ba atu lori dezenvolve rai ida-ne'e ba atu ba moris di'ak, povu ne'e moris di'ak, ita tenke ko'alia buat ne'ebé onestu. Labele halo para hodi halo diskriminasaun entre fali grupu ida, fali grupu seluk, partidu ida, fali grupu, partidu seluk. Ne'ebé atu buka votus, saida mak ita bele ko'alia, ita ko'alia, saida mak labele ko'alia, labele ko'alia. Guilhermina Franco, Domingas Soares, STL News.